back into. Attention any ground staff on board shall be closing doors. All our passengers, please remain seated with your seatbelts fastened, and please put your cell phones into flight mode. Cabin crew, doors to arm, please. Thank you. お近くの非常用出口と脱出経路をお確かめください。安全に関する手引きが皆様の座席前へ、ないしは横のシートポケットに入っておりますので、お早めにご覧ください。当機内は全席禁煙です。軽症室内での喫煙も固く禁止られておりますので、禁煙へのご理解とご協力をお願いいたします。当機は間もなく離陸いたします。
your safety. Please do not rush onto the train or forcibly open the door. 欢迎来到关西国际机场。到达以及转机的乘客，请开始摆出行轨，前往入境检查人员进行手续。为了您的安全，请让我强行派开。まもなく入国審査場でシャトルが参ります。扉にご注意ください。The shuttle bound for